Tin un problema serio aki den parlamento, cu un parlamento hopi disfuncional. Como parlamentario, segun constitucion, ora bo pidi un reunion, dentro di 30 dia e reunion tin cu wordo yama. Y si no wordo yama dentro di 30 dia, por lo menos bo tin cu bisa ki dia si e ta wordo yama. Por ehempel, di 35 dia of 40 dia. Nos tin cantidad di reunion pidi. Mi duna un par di ehempel riba e tema di ley di Reino Hoffa. Nos tin cuatro reunion pidi cu no ta wordo yama. Riba e tema di desaroyo geopolitico, especialmente cu e guera na Iran awor aki na, y impacto economico riba costo di bida na Aruba. Tambe ta cos cu nos reunion, dos reunion pidi. E tema di private jet, cu ta fada di papia di nos tin cuatro reunion pidi y nos no ta haya e reunion ey. Esaki combina cu hecho cu nos ta haci pregunta na gobierno di pa informacion y nos no ta haya nan, e ta haci cu ta frustra nos trabou. Nos a pidi un reunion urgente cu e presidente di parlamento, esey a tuma luga dia 10 di maart, hunto cu otro lider di fraccion. Y m'a bisa presidente di parlamento cu tin cu carga su responsabilidad. Aki nos no ta na merced di gobierno, nos ta parlamento, nos tin nos responsabilidad, constitucion ta duna nos e deber con pa actua y e forsa gobierno pa cumpli simplemente cu e deber y no. El a priminti nos, el a manda un carta tambe pa gobierno, den cual el a bisa gobierno cu awor si gobierno mester bin dentro di 30 dia, y cu awor si gobierno mester contesta pregunta. Nos tin cu nos no a yega 10 di april ainda, tin ainda ningun minister a reacciona e carta tampoco, pero mi ta haya cu gobierno ta falta respet aki na parlamento y nos presidente di parlamento eigenlijk ta falta courage pa pone gobierno para straight. Awor, peticion na gobernador, algo por pasa, no? Legalmente? No, legalmente, bon, e gobernador ta esun cu ta cuida e estado di derecho, ta cuida cu nos constitucion ta wordo respeta. Mi sa tambe cu e gobernador tin reunion cu minister, cu presidente di parlamento y cu den reunion ey mi ta spera gobernador trece e punto aki pa dilanti. Esey ta pasa tempo di nos tempo cu e gobernador ta trece su preocupacion pa dilanti y mi ta conta cu e ta sigui haci esey. So mi conoce tambe como hende cu ta para pa democracia di nos pais y p'esey tambe nos ta yega te e punto di tin cu recuri na gobernador awor como ultimo recurso pa esaki. Nos hasta mira cu si nos ta evaluando si nos cu un caso den corte contra e presidente di parlamento. Esaki ta pa un caso specifico cu nos a pidi un reunion den 30 dia y el a informa nos cu no ta bay yama e reunion pasobra e lider di fraccion di AVP Futuro a informa por escrito cu no ta bay duna quorum. Ma esaki ta un novo. Ora un parlamentario, y nos no ta uno, nos ta nuebe parlamentario cu a pidi un reunion. Pidi un reunion, bo tin cu yama den 30 dia. Anto, laga AVP cu Futuro keda sin show up y mustra cu no tin quorum mayor, pero bo bisa mi adelanta. Cu no ta bay yama reunion, sino e constitucion ta stipula cu mester yama, pasobra nan a bisa cu no ta bin. Kiermen si AVP cu Futuro no kier carga nan responsabilidad, no kier traha, no kier gana placa solamente sin traha, ta nan responsabilidad, pero como presidente e tin cu yama.